Ya, kayak Yusuf sih. Anu gorengan Yusuf Yusuf tuh gorengan. Gorengan. Iya. Pira Rul? Malah sewu. Mas Awu. Mana so? Iya. Ada kayak wajan. Bocah tuh jualan gorengan temen sih. Rul. Anak-anak sarulan itu gimana? Nggak usah kasihkan ya Rul. Yo di plastik yo. Oh kena laler men. Ya Yusuf. Jadi 15.000. Ora 5.000 misiki. Wala kon dasar lah gede banget kok. Bocah kayak kowe, digorengnya bae meneh 15.000 juga tuku 10.000. Kan gegawa gorengan yang 5. Olah wis kita ijo.